Turamutse twongera tubashimira abakunzi ba Ivyacu TV nabo mwese mudahegesha gukurikirana ibiganiro bica kuri TV yacu online. N'umusiri ugaruka cane cane ku vyerekeye urukino rw'abigeme bacu, intamba mu rugamba bakinye n'izinga rya Zanzibar mu nkino za CECAFA Senior, aho runo rukino rwatanguye neza neza isaha 7 z'umutaga rubera ku kibuga cyo muri Tanzania, aho zari zihagarariwe intamba mu rugamba muzi na Daniela Nibimenya nka coach. Mu bakinyi bari kuri line up bagiye mu kibuga hariho nimero 13 wa Dija Nzeyimana, Jeanette Kamwemwe, Everine Manishimwe, Charlotte Rankunda, Sakina Saidi, Sandrine Niyonkuru, Asha Jafari, Suzanne Zilfa, Nasra Nahimana, Joel Bukuru, Jazila Uwineza. Abasubirizi nabo harimo Janine Irakoze, Belinda Ndorehemo, Allah Sibomana, Esther Nahimana, Aniela Uwimana, Richette Bukuru, Radushe Irakoze. Abo nibo bari mu kibuga, mu gihe ku ruhande naho kwa Zanzibar hariho Abdalla Mwangalo, Madini Ali Mwim, Isra Yusu, Omari na Hawa Juma. Nakubwira neza yuko uru rukino rwasomwe neza na neza n'Abarundi, kuko ku munota wa 24 ariho uno mukinyi ku mutwe yitwa Sakina Saidi, yari yambaye nomero 9 mu mugongo, ahawe umupira mu ikona na Asha Jafari, yashoboye kwinjiza igitsindo ciwe ca mbere. Hanyuma ku munota wa 36 Sakina Saidi kandi asubira kwinjiza igitsindo bivuye ku mumenyere ku mugorikipa. Noneho igice ca mbere kiza kurangira Burundi bufise ibitsindo 2-0 bwa Zanzibar. Kuri mita ya kabiri, muri ntoze ya kabiri, Sandrine Niyonkuru ku munota wa 55 yinjije igitsindo yaraha igitsindo. Naho ku munota wa 86 umukinyi wo muri Zanzibar aritsinda bivuye kuri uyu mukinyi yarateye ishoti nimero 5 Esther Nahimana, ubona ko yari yinjiye mu kibuga mu gihe ari ku ntebe y'abasubiriza. Naho ku munota wa 88 Aniela Uwineza yinjiza igitsindo ciwe kigira 5, urukino ruza kurangira noneho Burundi bufise ibitsindo 5-0 bwa Zanzibar. Iyi ni hokoro yari ikozwe mu gihe tuzi neza na neza yuko Burundi bwari bugize iminsi na cyane ku bahungu buhura n'ikibazo, ariko uno mumenyereza wacu Daniela Nibimenya yakoze akazi kose hanyuma aza gutsinda ubu Zanzibar. Nabamenyesha yuko muri zino nkino za CECAFA z'abagore z'aba senior, Burundi buri kumwe na South Sudan, muzi yuko nayo yakunyagiwe na Tanzania ibitsindo 9 vyose kubusa. Nizereye yuko Uburundi nabwo bugiye guzokina ku itariki 18 kuri uwa mbere na Tanzania. Mubona neza yuko Burundi, nizera neza yuko performance bakoze n'ubundi bazoyibandanya. Nakubwira neza neza yuko Burundi bwagerageje kwiyubaka, kuko mu rukino rwose vyaje kurusoma ko urukino bari bafise 71%, mu gihe possession nayo kuri Zanzibar yari 29 gusa. Amashoti 11 kuri shoti imwe, urumva yuko bagerageje amakona 11-0, naho amakosa 19 ku ruhande rwa Zanzibar na 13 ku Burundi. Comment, like na.